Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, hingga saat ini alam masih menyimpan banyak misteri yang sulit untuk dipecahkan oleh ilmuwan dan akal manusia. Tak hanya membuat masyarakat ketakutan, beberapa fenomena misterius juga sempat terekam oleh kamera warga. Selain diawali dengan suara atau peristiwa aneh, fenomena alam juga sering dikaitkan dengan akan datangnya sesuatu. Dan inilah beberapa fenomena misterius yang menggemparkan warga. Suara aneh di langit. Nah sahabat, belum lama ini warga Jamaika dihebohkan dengan suara keras dari langit. Suara keras itu terdengar di langit Jamaika pada Selasa 17 Januari 2023 dini hari. Rekaman suaranya itu sempat menghebohkan jagat dunia maya. Banyak yang menyebut jika itu adalah suara sangkakala yang mengerikan. Suara mengerikan itu awalnya diunggah oleh salah satu akun Twitter bernama Adam Coreya. Video itu pun viral dan banyak sekali mengundang komentar netizen. Netizen mengatakan suara itu mirip trompet atau meja logam yang diseret keras. Warga pun banyak yang mengira jika itu adalah suara trompet sangkakala. Para ilmuwan lain menilai, suara mirip trompet sangkakala tersebut bisa berasal dari bencana alam, seperti gempa bumi, gelombang air pasang, sampai ledakan gas metana. Suara yang tidak dapat dijelaskan itu terjadi antara pukul 3 dan 4 pagi waktu setempat. Namun para ilmuwan NASA mengindikasikan, suara keras tersebut adalah suara latar bumi. Seperti yang dilansir beberapa media, suara tersebut memang nyata berasal dari bumi, dan itu merupakan sesuatu yang alamiah dan ada setiap waktu. Sementara itu peneliti dari US Geological Survey menyebut, gempa bumi kecil di bawah permukaan bumi bisa memancarkan suara yang berasal dari pecahan kerak bumi. Selain itu ada yang menyebut, suara tersebut bisa saja terpancar dari meteor. Teori ini didapat berdasarkan analisis program riset pemerintah Amerika Serikat High Frequency Active Auroral Research Program atau HAARP. Suara jeritan misterius. Salah satu fenomena langka serupa dan viral di media sosial, yakni adanya suara teriakan misterius dari langit Texas, Amerika Serikat. Dalam video pendek berdurasi 1,5 menit tersebut, menunjukkan seorang pria yang memperlihatkan keanehan di langit pada malam hari. Saat itu langit Texas sedang terjadi hujan lebat disertai petir, namun anehnya saat petir tersebut muncul, beberapa saat kemudian terdengar suara teriakan keras yang misterius. Kejadian tersebut berjalan lebih dari setengah jam, dan masyarakat tidak mengetahui suara apa yang ada di langit tersebut. Jika didengar dengan seksama, suara teriakan itu seperti teriakan seorang wanita yang tengah kesakitan. Para ilmuwan belum bisa menjelaskan dari mana asal mula suara tersebut. Banyak yang mengatakan kalau itu suara dari Bensi, yakni makhluk mitologi dari daerah tersebut. So loud. Suara misterius di langit. Warga di penduduk kota Tiris, British Columbia, Kanada, juga sempat dihebohkan dengan adanya suara misterius. Suara misterius yang sangat mirip dengan suara trompet tersebut, sontak membuat banyak warga keluar rumah untuk merekamnya. Setelah video tersebut beredar di media sosial, banyak netizen yang berargumen tentang fenomena itu. Sejumlah warganet berspekulasi tentang asal-muasal lengkingan suara misterius itu, yakni dari yang masuk akal hingga yang terdengar mustahil. What the fuck? Namun menurut para ahli, kemungkinan suara misterius tersebut berasal dari suara kerak bumi. What the fuck? Nah sahabat, itulah fakta tentang beberapa fenomena misterius yang menggemparkan warga. Gimana nih menurut pendapat kalian? Jangan lupa komen di bawah ini ya. Mimin pamit undur diri dulu, sampai jumpa di video selanjutnya.
Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, hingga saat ini alam masih menyimpan banyak misteri yang sulit untuk dipecahkan oleh ilmuwan dan akal manusia. Tak hanya membuat masyarakat ketakutan, beberapa fenomena misterius juga sempat terekam oleh kamera warga. Selain diawali dengan suara atau peristiwa aneh, fenomena alam juga sering dikaitkan dengan akan datangnya sesuatu. Dan inilah beberapa fenomena misterius yang menggemparkan warga. Suara aneh di langit. Nah sahabat, belum lama ini warga Jamaika dihebohkan dengan suara keras dari langit. Suara keras itu terdengar di langit Jamaika pada Selasa 17 Januari 2023 dini hari. Rekaman suaranya itu sempat menghebohkan jagat dunia maya. Banyak yang menyebut jika itu adalah suara sangkakala yang mengerikan. Suara mengerikan itu awalnya diunggah oleh salah satu akun Twitter bernama Adam Coreia. Video itu pun viral dan banyak sekali mengundang komentar netizen. Netizen mengatakan suara itu mirip trompet atau meja logam yang diseret keras. Warga pun banyak yang mengira jika itu adalah suara trompet sangkakala. Para ilmuwan lain menilai, suara mirip trompet sangkakala tersebut bisa berasal dari bencana alam, seperti gempa bumi, gelombang air pasang, sampai ledakan gas metana. Suara yang tidak dapat dijelaskan itu terjadi antara pukul 3 dan 4 pagi waktu setempat. Namun para ilmuwan NASA mengindikasikan, suara keras tersebut adalah suara latar bumi. Seperti yang dilansir beberapa media, suara tersebut memang nyata berasal dari bumi, dan itu merupakan sesuatu yang alamiah dan ada setiap waktu. Sementara itu peneliti dari US Geological Survey menyebut, gempa bumi kecil di bawah permukaan bumi bisa memancarkan suara yang berasal dari pecahan kerak bumi. Selain itu ada yang menyebut, suara tersebut